Welcome inside the fascinating neighborhood of Baan Krua, a Thai name meaning the kitchen village. It's a place that holds some of the world's most ancient culinary secrets. But to find them, well, that meant unraveling a history that's one of the most fascinating and intense we've ever covered. It's a story that tells the tale of a great ancient kingdom, colonial battles, and the founding of modern Bangkok. And along the way, well, it took us through everything from world politics to Hollywood cinema to a mystery that would shake the ground in 2 continents. Today on OTR, we're on the hunt for one-of-a-kind food history. But more than that, we're here for the story of the ancient, mysterious, and star-crossed village of Baan Krua. Five years ago, there was a food festival in a neighborhood called Baan Krua. Now, that by itself isn't a story. I mean, this is Bangkok. There are food festivals every 20 minutes. But this one, this was different. In fact, as far as I can tell, there's never been anything like it in this country or anywhere else, before or since. It was meant to celebrate the food of an ethnic group called the Chams from the Champa Kingdom, a people who had a massive impact on ancient Southeast Asia, a people whose kingdom fell hundreds of years ago, and a people whose descendants apparently are the residents of Baan Krua. Maybe the craziest thing about this place I never knew was here, and its people who I didn't know still existed, is that it's not even hard to find. It's pretty much right downtown, literally steps away from one of the most popular tourist attractions in the entire city. Right there, like a dartboard distance away, that's the Thompson house, maybe the most iconic house in Thailand, a mansion built by an eccentric foreign businessman of reconstructed homes from across the central Thai region. 1 million people a year go there, and even more live or work or shop in the busy districts all around. But somehow, in the middle of all of it, there's an ancient Cham neighborhood that's still intact. Now, that brings up a lot of questions. But the first and most important before we start exploring is, who the heck are the Chams? There's an ancient Cham legend told about a goddess named Po Nagar. Created from the clouds and the ocean foam, she would float on a piece of eagle wood to the coast of what we now call Vietnam, bringing with her rice, fruit trees, and all the abundance needed for a new civilization. To the people who told that story, Austronesians who came on boats from the Philippines by way of Borneo around 4,000 years ago, well, this land, rich and fertile, must have felt like a miracle. So they built a new home where they'd stay and build what would become the longest-lasting dynasty in the history of Southeast Asia. Now, unlike most ancient kingdoms, the Champa didn't form or expand by military conquest. It was more like a confederation of 5 semi-autonomous Austronesian states, cooperating on trade and sharing a language and culture. Their kingdom was established as far back as the events of the Bible and would last until the Industrial Revolution. They were unique, interesting. The Champa were a matriarchal society with land and titles passed down through the women, and they wrote in a language that would influence much of the entire region. They sailed far and wide, their trading boats so omnipresent that what's now called the South China Sea was for centuries known as the Champa Sea. Their traders reached Japan, Persia, and as the first from mainland Southeast Asia to establish a relationship with India, they introduced Indian spices and created not just an early form of curry, but the very first ever discovered outside the Indian subcontinent. And it's not just curry that the Chams were known for. They were the first on the mainland to cultivate coconuts, of course a hallmark of their ancestors, the Austronesians. The little bit we know seems to show they were baking before anyone else in Southeast Asia. They created their own fish sauce as a condiment, were making sausages before the Chinese, and had their own versions of sour soups, not unlike Filipino sinigang.
Theirs was a complex cuisine revolving around the seasons, something like the Chams themselves that deserves better than it's gotten from history. Anyway, all of that is a very long way to say that when we heard about the possibility that there were Cham people making Cham food inside this neighborhood, well, we had to see what we could find. The neighborhood of Baan Krua was settled in 1785, just 3 years after the establishment of Bangkok. According to the stories, this land, which was then the farthest outskirts of the city, was granted by the king Rama I in gratitude to the Cham people, specifically to a small group of about 100 Cham soldiers who'd fought side by side with the Siamese since the days of Ayutthaya. Basically, that story starts when the Champa Kingdom fell, not all at once, but gradually, starting in 1471 when they were made a vassal of the Vietnamese Le dynasty. With their military under Le control, many sailors went abroad to become mercenaries, where they'd gain a reputation as skilled naval warriors. They fought for the Malacca Sultanate, where they went toe-to-toe against the Portuguese on the water, and also converted to Islam. After Malacca, they followed the Malays south to defend the Johor Sultanate, then used that city as a base while they fought Christian invaders across the region. Long story short, it was in one of those battles off the coast of Cambodia where the ethnic Cham soldiers allied for the first time with the Siamese, and specifically King Naresuan the Great of Ayutthaya. So impressed was Naresuan with their fighting that he offered them a place to live in Ayutthaya and a job as his personal battalion. Over the next 200 years, the remaining Chams from Champa scattered across the region, with groups settling in Cambodia and what's now Malaysia. But the Chams who came with Naresuan would stay at the forefront of the Siamese army until being granted this plot of land when the new capital was settled. So how do you find food when all there is to go on is a festival that may or may not have been held half a decade ago, and no restaurants, Cham or otherwise, anywhere in sight? Actually, how do you find anything in a maze of narrow alleys that on the surface could be any other residential enclave in this city? The best plan we could come up with was to start where the festival supposedly took place, the Yami ul Karia Mosque, which happens to be the oldest mosque in Bangkok, the first one constructed after the founding of the new city. We arrived at the mosque when it was quiet, and the imam invited us inside and offered to help share some information about where we were. And as it happened, well, in a stroke of good luck, he turned out to be pretty much the perfect person to help us get our bearings. ผมนะครับพิษณุจารีพันธ์นะครับหรือชื่อภาษาอาหรับก็คืออับดุลรห์มานจารีพันธ์นะครับรับหน้าที่เป็นผู้อำนวยการศูนย์เรียนรู้ประวัติศาสตร์ของบ้านครัวนะครับอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือเป็นคณะกรรมการมัสยิดที่นี่นะครับในหลวงทุกรัชกาลเนี่ยก็ทรงโปรดที่ในชุมชนตรงนี้ด้วยรัชกาลที่ 6ท่านทรงพระราชทานโคมไฟที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยเป็นโคมไฟสีเขียวนะครับตรงนี้ในงานพระบรมศพของรัชกาลที่5นะครับโคมไฟนี้พระราชทานให้กับประมาณสัก14มัสยิดที่สืบได้ตอนนี้นะครับทั่วประเทศที่นี่เป็น1ใน14นะครับแล้วก็แม่ทัพเรือนะครับมัสยิดแห่งนี้ก็คือเป็นเชื้อชาติเดิมเนี่ยเป็นคนจามนะครับมาจากอาณาจักรจัมปาซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของเวียดนามนะครับก็ถูกลุกไล่มาจนกระทั่งเมืองแตกนะครับก็สิ้นชาติสิ้นอะไรกันมาแล้วก็อพยพกันมาอยู่ที่นี่นะครับเพราะว่าอพยพกันอยู่ที่นี่ในสมัยรัชกาลที่1มีการสู้รบกับพม่าในสงคราม9ทัพนะครับกองอาสาจามหรือว่าชาวจามที่มาอยู่ที่นี่ก็ร่วมรบกับรัชกาลที่1ด้วย
ในตอนที่ตั้งกรุงรัตนโกสินทร์ขึ้นมานะครับพอตั้งกรุงรัตนโกสินทร์ขึ้นมาเนี่ยพม่ายกทัพมาทั้งหมด9ทัพกองอาสาจามที่นี่เป็นหนึ่งในกองอาสาหลายๆกองอาสาเข้าร่วมรบจนกระทั่งชนะศึกรัชกาลที่1ก็เลยพระราชทานที่ดินตรงนี้นะครับให้กับชาวจามนะครับมัสยิดแห่งนี้เป็นมัสยิดแห่งแรกของฝั่งพระนครเลยหลังจากเสร็จศึกนะครับ I got the feeling that as the head of the Historical Society for a small neighborhood that doesn't see many visitors, Mr. Jaripan would have been happy to stay and talk to us all afternoon. But we were here on a mission, and so to help us find our way, he introduced us to his colleague, the mosque's women's leader, known by the nickname of Tim. Now, maybe we were just unbelievably lucky, or maybe this is a very small community, but by a stroke of good fortune, Tim, as it happened, was the organizer of the very same food festival that brought us to Baan Krua. And she was on her way to bring us to someone who might be able to cook something for us to eat, when right as we were outside, the heavens opened and it started to pour down rain. And we were carrying loads of camera gear, so she hustled us into the house of one of her relatives, a man named Niphon Manuthas, who at age 76, born and raised in Baan Krua, could at the very least help us fill in the missing parts of our story while we waited out the weather. โอเคเราจะไม่พูดถึงครอบครัวของเราคนเดียวดีกว่าแล้วครอบครัวรวมเพราะเรามาตอนนั้นเรารวมกันมาพวกเราเนี่ยอยู่ที่กำปงจามนะในที่ประเทศเขมรในตอนประมาณต้นรัชกาลที่1เราอยู่ที่นั่นกันหมดแต่กลุ่มของเราที่อยู่ที่นี่ก็มีบางส่วนที่หนีออกมาจากทางด้านอยุธยาตอนเสียกรุงก็มีบางส่วนอยู่นี่แต่ก็เป็นชาติพันธุ์เดียวกันแต่กลุ่มใหญ่ที่ทำผ้าไหมเราอยู่ที่นู่นแต่พอรัชกาลที่1ยกทัพไปตีเขมรตีไปถึงเวียดนามพม่าที่เวียดนามในสงคราม9ทัพเราช่วยรบในสงครามว่า9ทัพจนได้ชัยชนะพอรัชกาลที่1กลับมาแล้วก็อพยพตามมาด้วยและความดีเราชนะทำช่วยศึกสงครามรัชกาลที่1ได้มอบที่ดินนี้ให้แก่พวกเราตอนนั้นก็มีประมาณถ้าไม่มากมาประมาณสักประมาณ100 ครัวเรือนไม่ค่อยมากแต่เราได้มาอยู่ตอนมาตอนสมัยรัชกาลที่5ตอนนั้นมากันมากอาจจะประมาณสัก400-500 ครัวเรือนเลยก็ได้ซึ่งมันตั้งอยู่ตลอดแนวคลองตั้งแต่วัดพายังมาจดสะพานหัวช้างอันนี้ที่ของพระมหากษัตริย์จะมอบให้เราอยู่ตรงนี้ The ancestors of Tim and Niphon arrived in this village in the 1860s, in a second wave of Champa migration to Bangkok. Now, where we'd left off, the Chams, not including the ones who came to Siam, had scattered across the region, and they'd live in clusters until in 1832, when the last Cham city in Vietnam was finally overrun by the Nguyen dynasty, with Minh Mang outlawing the practice of Islam. And it got bad. The Chams who remained were forced to eat pork and renounce their faith or be executed as traitors. And soon enough, the same thing would happen to the Chams who had settled in Cambodia, like the ancestors of Niphon and Tim, when the French arrived and also banned the Muslim religion. Now, as it happens, these events would have 3 lasting consequences for Baan Krua. First, the population would increase more than 5-fold, now filling all the land granted by Rama I. Second, this would become for a time the only community left on Earth that preserved old Cham traditions. And third, well, one of those traditions is weaving silk, which would become massively consequential and turn this story upside down. แล้วก็พอเรามาเริ่มทำผ้าไหมยังไงเราเริ่มทำผ้าไหมตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5เพราะตอนนั้นเราก่อนที่เราย้ายกันอยู่มากๆเนี่ยเราได้เอาเครื่องมือทอผ้าที่นู่นมาด้วยเพราะเป็นการทำหากินของผู้หญิงสมัยของจามเมื่อมาอยู่ที่นี่เราก็เอาผ้าเอาสิ่งต่างๆมาว่าจะเป็นกี่เกิดมาอะไรไม้เหมือนเรามาเริ่มทอที่นี่กันแต่สมัยรัชกาลที่5 Around 500 BC, in his seminal work Cuisine, or the Book of Odes, the great philosopher Confucius told of an ancient Chinese princess named Leizu, or Xiling Shi,
who was sitting in the garden of her husband, the Emperor Huangdi, when something fell from a mulberry tree into her cup of tea. It was a cocoon, and before she could pull it out, it began to soften. Between her fingers, the cocoon unraveled into a single thread, longer and longer. When it was too long for her to hold, she laid it out on the ground and found it stretched further than the 600 meters of her palace garden. Looking into the mulberry tree, she found more of these cocoons, and after gathering a small handful and softening them in warm water, she wove them into the softest and most beautiful fabric anyone had ever seen. With this knowledge, she'd be transformed into a goddess, the goddess of silk. Now, this is just a legend. In fact, it's quite likely that neither Lei Zhu nor the famous Huangdi actually existed. But the story is important because it confirms what we already know from archaeology, which is that by the time of Confucius, nothing in what's now China was more important, more prestigious than silk. Silk is a fabric made from threads left behind by silkworms, which are the larvae of a rare species of moth and feed only on the leaves of the mulberry tree. It takes around 4 days for a silkworm to build its cocoon, with each one a single thread that can stretch as long as 1,500 meters, or just shy of a mile. When softened in water and then woven together, these threads produce a material that can only be described as silky, something feather-light, soft as air, and the very definition of luxury. Since as long ago as 6500 BC, the Chinese were the only civilization who knew its secrets, and they would quickly learn that by controlling the silk trade, they controlled power. Here was something more valuable than gold, and of which they had a monopoly. But to actually take advantage of this priceless resource, they'd need to find buyers, and for that, well, they enlisted the help of the great traders known as the Champa. Since the Chams were trading with India, Persia, and all corners of Asia, they would buy silk for export, and eventually, they were receiving massive shipments of the raw material, then handling the weaving themselves. Chinese silk weaved by the Champa would become perhaps the world's most coveted item, sold on ocean routes while the Chinese set up their own land connections, which eventually spread to India and as far as Europe, something that today, of course, we call the Silk Road. It's hard to overstate the importance of silk once it's spread across the ancient world. It was worn by Cleopatra, hung as tapestries in Indian palaces, and valued above anything else in both ancient Greece and Rome. The Roman Emperor Heliogabalus was said to wear nothing else, ever. And when the Goths under Alaric I would put the city under siege, they demanded a ransom of gold, black pepper, and 4,000 silk tunics. The Chinese monopoly of silk cultivation would start to crack around the 3rd century AD, when silkworms were smuggled to Korea, supposedly by a group of young Chinese girls, and to Khotan in today's Xinjiang province, brought by a princess who hid them in her hair as a wedding gift for her new husband. And around the year 550 AD, at the height of the Silk Road, the Byzantine Emperor Justinian sent 2 priests to China as undercover spies, who finally returned to what's now Istanbul with their walking canes packed full of silkworm eggs and mulberry seeds. But what couldn't be replaced was the craftsmanship of the ancient Chams, and demand for their silk continued to increase, financing their own civilization's so-called Golden Age from the 8th to the 11th century AD, ending only when the Khmers invaded and ransacked the kingdom. That would mark the end of Cham trade, as their boats were now needed for fighting. But for those who lived in Champa cities, the traditions were passed down from generation to generation, in time, forgotten by the rest of the world, but a unique part of their own identity, something that starting in the 1860s would be kept alive only here, in Baan Krua. จากเส้นไหมนี่มันยังดิบอยู่ถ้าเป็นไหมดิบอย่างเงี้ยมันจะมีกาวอยู่ที่ตัวไหมเพราะเวลามันชักใยมาเนี่ยกาวมันจะอยู่ที่ไหมด้วยกาวมันเมื่อเวลาจะทำให้เป็นสีขึ้นมาเราต้องไปลอกกาวคือการต้มแล้วก็ต้มด้วยสารต้มแล้วใส่เคมีพวกสบู่พวกอะไรเข้าไปเยอะๆเนี่ยแหละมันก็จะไปกัดออกกาวออกแล้วมันก็จะนิ่มแบบนี้แล้วมันจะเป็นสีขาวหรือสีเหลืองมันจะเป็นสีเหลืองๆอ่อนๆจะเป็นไหมแล้วเสร็จแล้วมันก็
เราก็สามารถที่จะใส่สีหลังจากลอกคราบไปแล้วเราจะใส่สีดำอะไรก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับเราจากนั้นพอเราก็ไปตากแห้งพอตากแห้งเรียบร้อยแล้วเราก็ไปกรอข้าวหลอดนี้ที่เราเห็นกินเนี่ยจากหลอดนี้เราก็มาเข้าหลอดเล็กที่เราเห็นกินนี้ถึงจะเข้าไปใส่ในกระสวยทอได้เป็นอย่างนี้อันนี้คือขั้นตอนการสังเกตของการทอผ้าไหมเนี่ยอันนี้คือผ้าไหม2 เส้น2 เส้นก็คือมันก็จะหนากับเส้นเดียวนั่นหมายถึงว่าภายในพื้นผ้าไหมเนี่ยเวลาทอกับมันจะต้องมีเป็น2 เส้นตลอดไปเลยคุณภาพของผ้า2 เส้นนี้เมื่อเอาไปชั่งน้ำหนักแล้วจะต้องไม่ต่ำกว่า75 กรัมต่อ1 หลาอันนี้คือผ้า2 เส้นขึ้นไปอัพนะถ้าเกิดผ้าเส้นเดียวก็ประมาณ65 หลาอัพอันนี้คือผ้าที่เป็นมาตรฐานของมันIn the 1860s, as the new arrivals swelled the neighborhood, most of the people worked as fishermen or boat builders, with the women weaving silk for their own families. They survived, their culture and cuisine preserved thanks to a shared religion and language, but the silk was just something they did for themselves or for a small amount of extra income, selling their excess clothing along the river on the weekends. And that's how it would remain for almost a century, before all at once, everything would change, and thanks to one fluke of history, nothing here would ever be the same again. ผมเป็นคล้ายๆว่าเป็นแขกจามรุ่นที่3ที่สืบทอดกันมาจากรุ่นแรกๆที่ว่ามาจากเริ่มทำผ้าไหมเนี่ยตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5นะรุ่นแรกก็มาทำก็สมัยนั้นก็จะทำพวกสโลงกับผ้าขม้าแล้วก็ผ้านุ่งจุงกระเบนที่เราก็สมัยก่อนก็นุ่งกันแบบนี้แหละแล้วมาเปลี่ยนแปลงการทำผ้าไหมจากเดิมมาตอนที่คุณจิม ทอมสันเนี่ยได้เข้ามาเมื่อปีพศ 2491 ประมาณ 491 เข้ามาแล้วก็มาดูมาอะไรมาศึกษาเรื่องผ้าไหมแล้วก็ซื้อไปบ้างบางส่วนแล้วก็ไปเปิดธุรกิจที่นู่นจนคิดว่าทำธุรกิจนี้ได้แกก็กลับมาเมื่อปีพศ 2494 มาเปิดบริษัทอุตสาหกรรมไหมไทยขึ้นที่นี่ The man who would bring fame and fortune to Baan Krua's Cham silk industry was born on the other side of the world, in Delaware in 1906. He was born into an eccentric and influential family. His father owned a textile company and was close friends with President Woodrow Wilson. His mother, a leader in the women's suffrage movement, maybe the most prominent advocate against giving women the right to vote. The young Jim Thompson grew up in affluence, attending the best prep schools and studying architecture at Princeton University, where he competed in yacht racing, including in the 1928 Amsterdam Olympics. After college, he worked as an architect, trading on his parents' connections to design homes for the rich and famous, and in his spare time, breeding bantam chickens and serving on the board of the world's top ballet company, where he found an interest in costumes and fabric. Now, in spite of family connections, Thompson never managed to pass the test for his own architecture license, so when the Americans entered World War II, he enlisted and was soon sent overseas. After stints in North Africa and the European theater, he was to be part of a mission to invade Thailand, to push out the occupying Japanese. He departed from Sri Lanka in 1945 for Bangkok, but before he arrived, the war was over, so he figured he might as well stick around. His first move was to join with 5 other investors to buy the Oriental Hotel, now the Mandarin Oriental, which he would renovate and remodel before a chance encounter in 1948 would change everything. Walking along the Sansep Canal one day, he heard the sound of weaving looms, something he recognized as, remember, his dad owned a textile company. Walking into the neighborhood, he saw houses weaving the finest silk fabrics he'd ever seen. He bought a few samples and sent them to New York, where thanks to his family connections, they found their way to the editor of Vogue magazine, who was floored by what she'd just seen. So Thompson and a partner started a business called the Thai Silk Company Limited, giving the majority of shares to the Baan Krua families, including the parents of Niphon Manuthas. What would happen next would be something unbelievable.
an overnight explosion in global demand for Baan Krua silk, as all of a sudden, a fabric once worn by Roman emperors and Cleopatra was rediscovered all over again. The world couldn't get enough of this stuff. It would be used in fashion worn by the wealthy, would catch the attention of the Kennedys, and was turned into costumes made for iconic movies like The King and I and Ben-Hur. Thompson was profiled in publications ranging from the New York Times to The Atlantic, with Time magazine dubbing him the Silk King. At its peak, Baan Krua was producing 500 meters a day of Thai silk for Jim Thompson. Thousands of people worked in the supply chain, and as he famously shared so much of the profits, many who had spent their lives as subsistence fishermen suddenly became quite wealthy, including the Manuthas family, which employed as many as 50 people here in Baan Krua. ตอนนั้นก็อายุประมาณสัก6-7 ขวบไม่6ได้ประมาณเพราะจิมทอมสันเข้ามานี่ตอนที่เข้ามาแรกๆนี่ยังประมาณ 2-3 ขวบอยู่ประมาณ4 ขวบ 5 ขวบตอนนั้นไปเรียนหนังสือแล้วเพราะ4 ขวบก็เริ่มเรียนแล้วใช่ไหมเรียนแล้วเขาก็มาที่บ้านมาคุยกับแม่อะไรกันเนี่ยตอนนั้นยังไม่เริ่มทำผ้าไหมแต่แม่ทอผ้าอยู่แต่ยังไม่เริ่มเป็นการเป็นเล่นเป็นราวแกก็มากันนั่งคุยแล้วก็เห็นกันก็เหมือนกันขุนก็ประมาณนี้สูงแต่ท้วมเนี่ยดูในรูปได้ในรูปเห็นท้วมแล้วเป็นคนคุณจิมนี่ก็หน้าตาเขาเรียกเป็นคนมีความกรุณาปราณีหน้าตาเขาเรียกอะไรล่ะภาษาอังกฤษ kindness นะหน้า his face is very kindness man เป็นคนมีความนู่นนี่ไม่ใช่หน้าบึ้งหน้าอะไรมา In the years after Jim Thompson's arrival, Baan Krua would explode into a prosperous community, their silk famous around the world and the financial rewards significant. By the mid-1950s, Nippon's family was earning more than 100,000 baht per month, which in today's money is equivalent to about 53,000 US dollars per month, or 26,000 times the average national income. And it wasn't just the money, it was the pride, too, of being a part of something famous on a global scale. คุณจิมได้คอนแทคในเรื่องหนังเป็นเธอคอนแทคเกี่ยวกับคอสตูมทั้งหมดในหนังไม่ว่าจะเป็นฉากประกอบหรือไม่ว่าจะเป็นตัวแสดงทั้งหมดทั้งเรื่องเลยและคุณจิมก็ให้ทางบ้านครัวเราเนี่ยเป็นคนทอผ้านั้นและการออกแบบลายผ้าคุณจิมจะเป็นออกแบบหมดแล้วก็จะให้ที่ทั้งหมดทั้งบ้านครัวนี่ทอเราทอกันแต่เช้ากันกว่าจะเสร็จงานเนี่ยประมาณเกือบ 3-4 ทุ่มเราจะทอกันแบบว่ายังเร่งเหมือนเพราะมันต้องการให้ทันเรื่องทันหนังเขาเลยอันนี้เราเป็นสิ่งที่เราภูมิใจและคุณจิมเองก็ไปบอกโอเคผ้าทั้งหมดเนี่ยผิดจากบ้านครัวจนแกได้รับชื่อเสียงจนได้กลายเป็น King of Sin ไปเลยตอนนั้นแหละคือได้ King of Sin แต่บอก Queen of Sin คือพระราชินีของคนที่แล้วยังเรียกว่า King of Sin แต่ King of Sin เนี่ยกลายเป็นฝรั่งไม่ใช่เป็นคนไทยอันนั้นตอนนั้นที่เราทำผ้าเนี่ยแล้วผ้าแกทอเรียกว่ายุ่งยากมากเพราะชุดแต่ละชุดเนี่ยมันแล้วแต่แกเอาบางทีทอแบบริ้วแค่สอดเดียวเนี่ยเข้าใจไหมที่วิ่งมาเนี่ยเดี๋ยวมันจะ2 สอดแล้วมันจะ4 สอดเปลี่ยนกันสวยตลอดเวลาเพราะต้องการผ้ามันไม่ให้สวยงามและตามที่แกออกดีไซน์ให้แต่ละฉากอันนี้ที่ว่าเป็นภูมิใจเราทำไปแล้วแกพอแกไปเอานี่สวยงามในเบนเฮอร์เนี่ยคนมองเราโอ้โหมันตะลึงเลยว่าผ้าไหมสามารถทำลวดลายได้ต่างๆให้เห็นในนั้นได้อันนี้เราเป็นแล้วก็เป็นความภูมิใจของเราคุยแล้วเต็มที่เลยหนังเรื่องเบนเฮอร์ได้ใครเล่นมิสเตอร์จอห์นเฮนตันเชลตันเล่นเฮนตันเชลตันเล่นเป็นคนเป็นพระเอกอันนั้นเลยผ้าในบ้านครัวทั้งหมดเลยเราคุยได้เลยเราในฐานะที่ว่าคุณจิมเข้ามาทำให้เราเนี่ยบ้านครัวเนี่ยมีฐานะดีขึ้นแม่ผมก็เลยยกบ้านหลังเก่าให้กับจิมไป2501ก็มาสร้างบ้านหลังใหม่ขึ้นตอนนั้นผม10 ขวบพอดีบ้านอะไรเลยเปลี่ยนไปมันถ้าบอกจะดูบ้านผมก็ไปที่จิมทอมสันเข้าไปบ้านหลังแรกขวามือเลยพอเข้าประตูปุ๊บบ้านขวามือหลังแรกนะเป็นบ้านผมที่เกิดนั่นยกให้จิมไปนะโอเคตอนนี้ก็โอเคเนี่ยประวัติตรงบ้านดีก่อนว่ามันมายังไงทุกสิ่งทุกอย่างมิสเตอร์จิมก็ตอนเช้าก็จะพายเรือข้ามคลองมาแต่ก่อนยังไม่มีสะพานก็จะข้ามคลองมากับคนที่กับเขาเรียกว่าอะไร
เขาพูดภาษาอังกฤษได้มีคนเขาเรียกคล้ายๆเป็น translator ของเขาคล้ายเป็น entrepreneur เสร็จแล้วแกก็มาก็จะมีคนได้ติดตามแล้วก็จะขึ้นสั่งผ้าตามบ้านต่างๆที่ทำส่งแกก็มีประมาณอยู่5เจ้า5นามสกุลที่ทำส่ง5 family ที่ทำส่งจิมทอมสันแกจะขึ้นบ้านนู้นมาก็สั่งแล้วถึงมาที่บ้านเป็นบ้านสุดท้ายแล้วที่สุดท้ายเขาสั่งเสร็จแล้วก็กลับไปแกจะมาทุกวันเลยมาสั่งผ้าแล้วก็มีหน้าที่ทอส่งอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรทออย่างเดียวทอส่งก็คือทอผ้าที่เห็นอยู่แล้วที่เห็นที่ไหนนั่นแหละก็ทำปัจจุบันถึงปีพศ2510แกหายไปที่มาเลเซียหายไปโดยไม่มีสาเหตุไม่มีร่องรอยไม่สามารถจะค้นพบได้หายไปโดยแบบที่ว่าไม่มีอะไรที่จะจับได้ว่าแกหายไปด้วยอะไร To understand what comes next in this story, well, we have to start by going back to why he came to Thailand in the first place, because nothing about Jim Thompson was quite what it seemed. It's true that he was an architect and did voluntarily enlist in the U.S. Army in 1941. But after that, well, things get a lot more murky. Soon after Thompson enlisted, he was recruited to join the OSS, the precursor to today's CIA. His actual role in World War II was in covert operations, first targeting the Nazis and then the Japanese, which is why he was part of the secret plans for the invasion of Thailand. And once he arrived in Bangkok, well, he didn't just choose to stay. I mean, that's not how military commitments usually work. As a matter of fact, he was assigned to live here undercover, while working as a clandestine spy protecting American interests across Southeast Asia. But by the time he'd set up his silk company, his allegiance was already in question. People who knew him said that he became disenchanted with the post-war American priorities, which shifted from protecting global freedom to an anti-communist witch hunt. He began to be viewed as something of a reckless maverick, a cowboy who ignored orders, instead supporting anti-colonial rebellions, especially in French Indochina. And he made enemies in Thailand, too, where he'd become a close ally of the deposed Prime Minister Priti Bonamyong, a pro-democracy revolutionary who fell out of favor in the first years of Rama IX. And as his silk fortune grew, so too did his trouble in his new home country, with rivals emerging wanting a piece of his success, and corrupt officials in the countryside where he invested in massive silk plantations, infuriated that they no longer controlled the flow of provincial money. As his problems piled up, with pressure building on all sides, in 1967, Jim Thompson took a vacation to an old British resort town in Malaysia's Cameron Highlands. On the morning of Easter Sunday, March 26th, while his 3 traveling companions prepared for church service, Thompson took a walk alone for 20 minutes before returning to the group. That afternoon, he left again, where around 4 p.m. he waved to a British cook as he walked down a jungle road. This would be the last time anyone would ever see Jim Thompson. The case of his disappearance would become an international sensation, with journalists, soldiers, bounty hunters, and even psychics descending on the Cameron Highlands, where they joined the American embassy and the Malaysian police in an 11-day search that turned up nothing. Theories abounded. Some guessed that he'd been killed in a failed kidnapping looking for ransom. Others said he'd gone deep undercover in work related to the Vietnam War. There were plenty who claimed he'd been killed by a business rival looking for a leg up in the silk industry, or that he'd been assassinated by any of a half-dozen Southeast Asian governments or even his own CIA. It was also speculated that maybe he took his own life, as for a decade he'd been hounded by the Thai government, who accused him of stealing priceless antiquities as part of his art collection, and at the time he disappeared, even with an annual income in today's money totaling more than $7 million per year, he had less than $50 in his personal bank account. Sightings would come in from time to time in various places across Asia and the South Pacific, but nothing was ever confirmed. The most recent theory to gain traction, publicized in a 2017 documentary, claims that when he'd left before church, he'd gone to set up a meeting with the leader of Malaysia's communist rebels, the country's most wanted man, on a mission allegedly in support of their activities, but actually one last assignment from the CIA. The rebels caught on to his motives and killed him at the meeting, with his body hidden somewhere never to be discovered. Whatever happened, this would be the end of Jim Thompson, and with it,
the end of Baan Krua, at least as the silk weaving capital of the world. The neighborhood would fade into obscurity, its secrets held within these alleys for generations before Jim Thompson's arrival would again become secrets once more. And the legacy of the Champa people would be kept alive by only one remaining family. โอเคตอนที่เรา10 ขวบเนี่ยทั้งหมดในบ้านครัวได้ทอผ้ากันหมดมันก็ดังตลอดพอเช้าไปเรียนกลับมันก็มาตั้งเช้าจนเย็นแหละมันก็เริ่มประมาณ 4-5 โมงเย็นก็ดังไปเรื่อยริมคอหมดแล้วก็ที่ริมคอนี่ก็จะมีการหลังจากย้อมมาเสร็จแล้วก็จะตากผ้าไหมตลอดแนวคอมันจะเป็นสีสันอะไรต่างเวลาใครผ่านไปเลยผ่านมาก็ดูโอเคนี่รู้ว่าที่นี่เป็นแหล่งทำผ้าไหมจากนั้นมาเมื่อประมาณสักหลังจากคุณจิมหายไปเมื่อปี 2010 การทอผ้าของแต่ละครอบครัวก็หมดลงเพราะว่าเขาได้ออเดอร์ไม่มากเหมือนอย่างที่นี่เขามีประมาณ5 กี่10 กี่ออเดอร์เขาก็สั่งไม่มากแต่ที่นี่50 กี่ออเดอร์สั่งยาวเหยียดเลยผมทอผ้าตั้งแต่ปีพศ2510จนกระทั่งพศ2520 10 ปีทอผ้าส่งจิมอยู่คนเดียววันนั้นเขาเลิกกันไปจนบ้านมาสุดท้ายแล้วที่ทำที่ทำสืบเนื่องมาตลอดแต่การรับออเดอร์จากจิมเนี่ยจากที่คุณจิมหายไป10 ปีเรายังทอผ้าส่งให้ทางจิมเสร็จเรียบร้อยดังนั้นก็มาก็เงียบหมดก็เลยมีบ้านเดียวพอบ้านเดียวตอนนี้ก็เหลือไม่กี่ประมาณตอนก่อนก็มีประมาณ10 กี่ก็ลดลงมาเรื่อยๆตอนนี้อยู่ประมาณ 3-4 กี่ความดังของกี่นี่ก็เงียบหายไปแต่ก็การทอผ้าก็ยังมีอยู่ After Jim Thompson disappeared, the business for Baan Krua would dwindle, with even the company named after the old Silk King finally packing up for Nakhon Ratchasima in 1988, as insult to injury buying the old equipment from out-of-work Cham weavers to take to their new factory. By the middle of the 1990s, plans were made for Baan Krua to be demolished, its land the proposed site of a new highway. More than 200 years after the settlement of the neighborhood and 2,000 years after the founding of the Cham Kingdom, the ancient way of life for the people of this community appeared to finally be at an end. But that's not what happened. To the surprise of everyone, including those who lived here in Baan Krua, the planned highway proved a turning point. The citizens bonded together, and after 2 years and 8 months of fighting, the plan was withdrawn. But developers still had their eye on this land, and the local citizens knew if they were going to avoid the wrecking ball, well, they'd need to give the city a reason to leave them alone. And it would be Nippon's cousin Tim who would be the first to propose an idea. Which brings us to why we came here in the first place. คือถ้าถามว่าตั้งแต่เกิดมานะคะก็ได้ยินเสียงกี่กระตุกได้ยินเสียงต๊อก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 นั่นคือการทำผ้าไหมนะคะเราจะได้ยินเสียงตรงนั้นแล้วก็จะเดินทางเรือจะเห็นการย้อมผ้าไหมที่แขวนอยู่ริมคลองนะคะแล้วก็เราเป็นชาวจามนะคะชาวจามเนี่ยก็มีอาหารท้องถิ่นของตัวเองมีภาษาของตัวเองนะคะมีเรียกว่าเราโตมากับความเป็นจามนะคะอยู่ในกรุงเทพ In the years after the highway plan fell through, when Mr. Jaripan, the imam of the mosque, assembled a group for local preservation, it was Tim who brought up the idea of using their unique cuisine to showcase Baan Krua and give the neighborhood a reason to hold together. คือเราเป็นกลุ่มออมทรัพย์เราทำในเรื่องให้การปรับปรุงบ้านให้คนบ้านครัวอยู่อย่างมีคุณภาพชีวิตที่ดีแล้วก็ทำเรื่องประวัติศาสตร์ทำเรื่องอาหารขึ้นมาเพื่อพิจิตรกลัวในเรื่องของนายทุนนะคะเข้าได้ทุกเมื่อแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราทำบ้านครัวเข้มแข็งนะคะเราทำประวัติศาสตร์เราทำเรื่องการท่องเที่ยวเราทำให้คนมาเที่ยวบ้านครัวมันก็เป็นสิ่งหนึ่งอะค่ะที่ทำให้ชุมชนเราเข้มแข็งทำให้คนบ้านครัวเนี่ยกลับมารักบ้านครัวWith the neighborhood on the verge of collapse and having narrowly escaped demolition,
Tim realized that in a city obsessed with food, well, maybe that would be the ticket. She hosted the neighborhood's first food festival in 2019, and after a long interruption because of COVID, well, as soon as she could, she got back to work. With help from the mosque, she enlisted the community to support her mission, and last year, brought Baan Krua's cooks together for an event spread only by word of mouth to see if people might be interested. It was a smashing success. Because of this, Baan Krua was invited to be a part of Bangkok's 2024 Design Week just 3 months ago. Ironically enough, for an art festival not for silk, but for food. And again, the city responded. And since then, the new identity of Baan Krua has begun to catch on. เราเคยชวนคนต่างข้างนอกมาทานอาหารบ้านครัวนะคะรองผู้ว่าก็มาแล้วผู้ว่ากทมก็มานะคะมาที่บ้านครัวมาทานอาหารที่บ้านครัวทุกคนก็ตอบรับได้ดีค่ะ While we've been hiding from the rain and spending our day with Niphon, Tim asked one of the members of the mosque to surprise us by cooking one of the neighborhood's specialties, a dish found only in Baan Krua. It's a curry, but not something that looks like what you might have found in ancient Champa. This is more of a mishmash of cultures and ingredients, with things like tomato and chili peppers which arrived from the New World. There's Thai basil and galangal, Indian spices, and a curry paste that's most similar to a Cambodian kroong. But honestly, who cares if this isn't an ancient dish? Because what it is might be something even more rare and exciting. It's a dish that tells the story of the remarkable people of Baan Krua, their incredible path to get here and their perseverance to survive with their culture intact. A culture and a cuisine that's entirely their own.เมนูนี้นะคะจะเป็นแกงที่ทำด้วยเนื้อต้องเป็นเนื้อติดมันนะคะแล้วก็ตรงเนี้ยจะมีเครื่องแกงนะคะอย่างที่เราเห็นอยู่นะคะที่เราเห็นอยู่มีส้มมะขามการปรุงรสเนี่ยจะเปรี้ยวหวานด้วยน้ำตาลโตนดนิดนึงแล้วก็เค็มนะคะรสชาติจะมีเผ็ดเปรี้ยวหวานเค็มซึ่งไม่เหมือนแกงส้มทั่วๆไปแต่จะหอมด้วยใบโหระพาแต่ก็จะใส่ใบมะกรูดด้วยอันนี้นะคะเขาเรียกว่าสลอมาจูดนะคะเป็นแกงส้มเขมรจามนะคะของทางบ้านครัวคนในบ้านครัวทำเป็นหมดนะคะแต่เราจะนำเสนอยามที่เรามีงานให้คนข้างนอกได้รู้นะคะว่าอันนี้เป็นอาหารท้องถิ่นมีขนมท้องถิ่นมีบอสแดกนะคะมีข้าวแขกมีโรตีหวานยังมีบอยวนข้าวต้มปลานะคะมีซัมเบิลมีอะปัมยังมีอีกหลายแบบอีกหลายอย่างบางทีบ้านครัวอาจจะเป็นต้นแบบของขนมที่ออกไปทั่วๆนะคะแต่ว่าถ้าเขามาชิมแล้วเขาจะบอกที่เนี่ยอร่อยที่อร่อยคำว่าบ้านครัวนะคะก็คือครัวค่ะคิดเช่นคือภาษาจำได้น้อยได้แต่ถ้าร้องเพลงกล่อมเด็กก็ได้ Yeah, okay, that's perfect. That would be great. ได้นิดหน่อยนะคะ We can look the other way so she doesn't feel embarrassed or shy. I think she's not. ค่ะเหมาะแม่เอ๋ยกวนจงเสจีมาได้เจอเดก็จะหัวเจสีชุมชนที่นี่ก็รู้จักในนามของชุมชนประวัติศาสตร์กันไปแล้วนะครับก็มีส่วนในการวีรกรรมของชาวบ้านครัวนะครับตั้งแต่สมัยอดีตมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันเนี่ยเราร่วมสู้รบร่วมสร้างเมืองตรงนี้เรายินดีต้อนรับทุกท่านนะครับอาหารอร่อยที่นี่มีเยอะมากเป็นอาหารพื้นถิ่นต้องทดลองเข้ามาครับมาชิมกันนะครับ
ขอบคุณครับ กึ่งกลางของกรุงเทพมหานคร อยู่ตรงข้ามกับพิพิธภัณฑ์จิมทอมสัน การไปหาการมาที่นี่ไม่ยากเย็นเลยนะถ้าแบบคุณที่มาพิพิธภัณฑ์จิมทอมสันและคุณมองฝั่งตรงข้ามมา นั่นคือบ้านครัวและคุณข้ามสะพานมา คุณถามทุกคนได้เลยว่าโอเคถ้าบอกจะมาบ้านไหนบ้านครัวนี่เขาจะชี้ให้มาบ้านผมแน่นอน ยินดีต้อนรับสู่บ้านครัวค่ะ Subscribe to the channel for more from OTR. Thank you so much to everyone who supports us on Patreon. It really helps to keep us going and gives us a chance to spotlight places like this. Find links below to our Patreon and social media and follow the link in the pinned comment for the location of Baan Krua. Or of course, just ask anyone for Kun Niphon's house. So long.